Ég heiti Sverrir Bergmann Magnússon og ég starffræðikennari og kenni einnig ljósmyndun og tölvuleikjagerð við Menntaskólanum Ásbrú. Kennsluaðstaðan í Menntaskólanum Ásbrú mjög góð, mjög þægileg og mjög fjölbreytt. Það mikið lagt upp úr því að fólki líði vel, þannig að það svona kósí í stofunum, langt á milli veggja, reynt að hafa lýsingu og svona þokkalega. Svo erum við með podcastherbergi þar sem fólk getur komið og tekið sín podcast sem oft nýtt í kennslunni. Svo erum við með svona greenskin-herbergi. Greenskin þannig að þá tekur vídeo og þá getur það klippt restin af bakgrunnum út og skeytt einhverjum öðrum bakgrunn þarna inn í staðinn. Þannig ég myndi segja að kennsluaðstaðan sé til fyrirmyndar. Námið í Menntaskólanum Ásbrú gert með tölvum frekar en svona hefðbundið nám og svo erum við líka í vendinámi þar sem við gerum verkefni frekar en próf. Í Menntaskólanum Ásbrú þá kennum við í vendinámi sem þýðir það að nemendurnir vinna á sín megin hraða og fá allt námsefnið í tölvunum eða bókum eða myndböndum og geta horft á það eins og þeim hentar. Þannig að nemendur þurfa ekki að hlusta á kennarann, babla og sofa yfir fyrirlestrum, heldur geta unnið í tímum og fá hjálp á kennara. Ég valdi Menntaskólann Ásbrú því að mjög lengi hef ég haft rosalega miklan áhuga á bæði tölvuleikjum, sögugerð eins og að lesa og list. Og ég þá fann frá þessum skóla að það verið að kenna sem tekur þá allt saman, bæði sköpun eins og að teikna eða búa til módel og búa til tölvuleiki og búa til sögur og allt kom það saman í þessu námi og það ástæðan okkur ég valdi Menntaskólann Ásbrú. Hér í skólanum erum við duglega að koma til móts við nemendur þar sem þeir eru staddir og við reynum að taka vel á móti fjölbreyttum nemendahópi og við höfum æðislega námsráðgjafa hérna sem eru duglegar að koma í stofurnar, heilsa upp á nemendur, fá því heimsókn og bara til að spjalla eða bara til að fá að skipuleggja námið sig, hvað sem er. Þannig að það alveg frábær aðstæða hér fyrir alla.